Nggak ngaku di sini, lu Duda. Katanya duda. Ya Allah. Pokoknya tolong bilangin nih, kalau yang udah Itu punya kan istri di bang jangan ini. Daftar di situ. Bagaimana gue bilanginnya, orang nggak kedenger. Udah budek belagu lagi ya. Sekarang bini lu mau pulang. Udah, jangan macem-macem nih. Ya Jangan udah, macem-macem, Ibu. satu aja udah gak bakal habis. Dek, saya pesen ya. Pulang tinggal pulang. Ini suami, ya. Jangan Iya. naik bus. Habis? Soalnya nggak muat bangkunya. Budek banget. Bapak, bapak. Jadi Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, silakan duduk di sini. Parah Neng. perusahaan gue nih, parah nih. Aduh, Neng, gimana nih? Tolong kot, diterima ya. Salaman dulu, Pak. Iya. Vini. Siapa? Kenapa dengan saya nggak salaman? Salaman. Ya, Siapa namanya? Cantik Ini, juga. Oh, Basri. Bukan, nanti dulu, bolot nanti. Nih, Neng. Udah ya budek, nyampur Namanya aja lu. siapa? Nama saya Vini, Pak. Vini. Kalau nggak salah saya masuk ke sini tempat Ya, biro jodoh kan, di Pak, sini, ya? betul, betul, betul. Vini, kenapa sih? Jika emer bahe, jangan nangis. Iya. Saya sedang nonton film India, Pak. Jadi sedih saya. Bang, ini Pergi aja ke kenapa India bisa sono. di sini? Macem-macem aja nih. Ini mau ke sini mau jadi anggota atau mau cari jodoh? Ini kali ketemu sama saya ini Dua-duanya, ya. Pak. Dua-duanya. Temu apa Jadi lu? Laki-laki yang diharapkan sama Vini, laki-laki yang tipe gimana? Saya mau cerita dulu boleh? Ya kan, boleh, Pak? boleh, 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 silakan, Kan silakan. begini, Pak. Tadi siang Ya, saya kan sudah punya pacar gitu, Pak. Udah punya pacar, Sudah. lantas? Sudah pacaran lebih dari 10 tahun. Wah, masa loh? Sudah lama pacaran. Udah punya anak berapa tuh pacaran? Baru pacaran belum punya anak, Pak. Maksudnya nggak ketahuan gitu loh. Oh, nggak ketahuan. Belum punya anak. Anaknya yang dibuang ya? Belum punya, iya. Iya. Ngerti lu dia ngomong? Ngerti nggak? Terus, Dia Pak, ngomong. Iya. Tadi siang Dia saya kan mau gua. nanya Iya. sama calon Kepres, calon suami. Saya pikir dia pacaran sama saya 10 tahun itu mau nikahin saya. Terus janjinya ditepati. Janji cuma tinggal janji, Pak. Ternyata dia menghilang, Pak. Menghilang. Saya tunggu di taman belakang hotel itu, Pak. Tidak ada dianya. Sudah saya tunggu 2 jam menghilang. Waduh, Jadi sayang sudah, nih. saya pikir lebih baik saya datang ke biro jodoh aja biar saya daftar jadi anggota. Mungkin saya bisa lebih cepat dapat jodoh, Pak. Oh. Ini. Siapa itu, Pak? Itu majikan saya. Bot! Woi, Bawa saya ke rumah sakit. Aduh, kenapa sih? Jantung saya berdebar. Kenapa tuh itu, Pak? Pasti. Itu mendengar tadi mau cari jodoh dia. Tapi betul kan, Pak? Saya Iya. kalau saya daftar jadi anggota, saya bisa kan, Pak? Bisa, boleh cari jodoh di sini. Lot, ini cari jodoh, Lot. Bagaimana, ada yang perlu saya bantuin? Bantuin dong mikul kayu. Bapak itu siapa? Itu namanya Pak Malih, itu bos saya. Saya yang punya wewenang di sini. Itu yang punya wewenang di sini. Namanya Bapak siapa? Saya ya nggak jauh sih dari sini. Saya mah cari jodoh nggak mau macem-macem sebetulnya, Iya. Pak. Yang penting orangnya baik. Orangnya baik, Orangnya cepat-cepat mau nikahin saya. Biar Karena tidak istri saya kaya. tadi itu biar tidak kaya asal asal punya pangkat gitu. pangkat. Iya kaya tapi asal punya rumah yang bagus. Iya. Iya. Jadi saya belum sampai punya anak. Belum ditanya. Segala ini bawa-bawa lo. Ah, ini ada yang model tipe ini. Good, good, bagus. Udah mulai ada dusta di antara kita Ini ya. anggota baru juga. Begitu caranya, Bang. Ini pun palem sabut lepas. Anggota juga. Nggak tahu saya. Anggota juga ini, Pak. Bukan, bukan ini Neng, bukan. Lihat dicolek monyet. Jangan ikut campur urusan rumah tangga orang ya. Ah, ngomong-ngomong, anak kecil mana? Mau kanyut lo. Papa begitu, Pak, sekarang, Pak. Iya. Hah? Udah mau mulai main serang sama perempuan? Emang yang begini kurang? Nggak cukup. Yang begini kurang, nambahnya susah nih. Oh, jangan menuduh sembarangan dong. Saya tidak main serong sama bapak itu. Bukan apa-apa, kenapa mau sama yang model begini? Ya ilah. Emang ibu siapa? Nanya siapa ini istrinya? Tahu nggak nih? Baru Oh, bolot masuk ini kamar aja nih. Ngeliat Ternyata udah bolot pingsan. punya King Kong nih. Eh, Sudah punya jangan sembarangan. Aduh, jangan. Bikin orang emosi aja. Orang nih ngatain King Kong. Pak, sadar, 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 sadar. Pak. Sadar lagi bangun. Makanya lu kalau ngomong kira-kira. Ya Allah. Mati atuh itu. Deh, Waduh, dia nongol lagi palanya. Ketawa. Pak, kalau udah nggak suka bilang dong, Pak. Apa sih kurangnya Mama sama ini? Ini nih. Tiap malam Mama kasih jamu. Dari akar ginseng sama akar kutil. Kalau Masih kutil. kagak kuat apa? Maaf, ini di kantor saya tidak perlu orang berkelahi. Anda ini siapa? Anda siapa? Madonna. Madonna di sana, di Amerika. Dia Madonna Indonesia lagi. Oh, Ini. Emang tadi dia ngaku di sini siapa, Pak Cepot? Ngakunya bininya mati. Hah? Mati katanya. Iya. Mati, Pak. Duda katanya. Mati. Kata Duda. dia. Oh, Bot, mati, bot, gua mati. bilang. Kalau orang udah punya istri jangan disuruh daftar di sini dong. Siapa tahu punya istri. Saya tidak berbicara demikian, Mbak. Tidak. Tidak, tidak. Sebentar, Ibu jangan marah-marah. Ibu dari mana? Rumahnya di Mbak, mana? asal tahu aja, Mbak ya. Ini dia dari kuburan. Kuntilanak dong, ah. Maksud saya kak ini kan bulan puasa, mesti sabar-sabar begitu. Ya ampun, bagaimana nggak sabar? Jadi istri dia udah badan udah habis begini, coba. Ya ampun. Kenapa diapain bisa habis? Aku begini. Gimana habis? Ini masih ada. Siksaan batin, siksaan batin. Kenapa coba Ibu cerita? Coba nih istri udah ketiga. Oh, Masya Allah, ketiga. Ya Allah yang ketiga. Kenapa bolot kamu bilang tadi duda? Ya, Aduh, lot, Lu lot, udah lot, lot. budek belagu lu. Ini bini lu yang ketiga ngaku di sini, lu Duda. katanya duda. Ya Allah. Pokoknya tolong bilangin nih, kalau yang udah Itu punya kan istri di bang jangan dong ini. didaftar di situ. Bagaimana gue bilangin orang nggak kedenger. Udah budek belagu lagian. Sekarang bini lu mau Udah, pulang. udah, udah. Udah jangan macem-macem deh. Ya Jangan udah, macem-macem, Ibu. satu aja udah gak bakal habis. Dek, saya pesen ya. Pulang tinggal pulang. Ini suami, ya. Jangan Iya. naik bus. Habis? Soalnya nggak muat bangkunya. Iya, Daftar. isi formulir dulu. Di sini. Oh iya, Ya, nanti ya. Saya di bawa. sana ya. Iya. Ambil beradu gigi. Pot, pot. Gimana? Kayaknya kalau gue pandang sepintas, Ya. bagaimana kalau gue jadiin bini dia? Gigi lu beradu tuh. Gimana, Pot? Bagus. Kayaknya bagus, cocok. Ini bagus. pas buat jadi Iya. bini gua. Gua kan Tapi bujangan. kalau lebih pas lagi untuk saya itu. Berhenti lu kerja lu. Ke situ bukan ke sini. Eh, iya. Dalangnya lu bego. Kayaknya kalau gua ambil dia buat istri gua cocok. Iya. Iya kan? Betul. Tinggal lu tanya sama dia bagaimana kalau kawin sama bos saya aja. Ya nanti Iya ya. kan? Ha-ha. Saya beritahukan. Sekarang orang udah panggil gua di sana. Bosnya ke sana dulu. Iyalah. Iya. Pokoknya gaji lu Iya. setahun gua utang. Iya. Gimana Pak? Tenang aja. Kalau ada yang mencari seorang suami yang berbakat lincah, saya kira nggak jauh-jauh. Ada di sini. Oh iya Pak. Tampang wajahnya meyakinkan. Siapa Pak? Kenapa? Siapa itu? Saya kira tidak jauh kok. Horas semuanya. Horas, Bang. Sini. Gimana pula kau ah? Abang Aku kenapa tunggu di belakang kesini? taman tuh nggak ada. Abang kok tahu saya kesini? Aku lihat jejak kaki kau Dari mana? dari taman waktu kita janji itu kan aku bilang kau tunggu di sini aja. Aku lihat nggak ada bekas jejak kaki. Aku ikutin, aku nembus aja itu kaki. Ini ngomong apa sih ribet amat, Tot? Jadi rupanya kamu Abang gimana sih? Tadi kan aku sudah tunggu. Sudah menunggu, sudah lebih dari 3 jam menunggu. Aku juga nunggu Pikir abang kau. membohongiku. Aku nggak pernah membohongi di kau itu. Itu nggak percaya aku sudah bawa undangan. Aku sudah sebar ke 27 provinsi. Kembali lagi ini segini. Undangan apa? Undangan untuk menikah kita. Undangan 27 provinsi. Aku sebar pulang lagi segini. Dia nggak minta undangan, minta referendum katanya. Iya. Saya ulangi pembicaraan saya.